Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semua, sahabat target macan Amoeba Raden Prakoso. Saya kasih informasi yang berharga ini untuk sahabatku semua tentang obat batuk alami, sahabatku ya. Ini dia obat batuk alami kembang belimbing wuluh, seperti ini sahabatku. Jadi ini diambil ya, dicuci, terus direbus, kira-kira ambil 7 rumpun seperti ini sahabatku ya. 7 rumpun seperti ini direbus dengan menggunakan air 2 gelas sampai air itu mendidih, dan sisakan 1 gelas, lalu diminum. Insya Allah atas izin Allah batuk yang lama akan segera sembuh.